Reka mbasuze kaye nongere mbaye ikaze kwibendera TV nizere ko mumerewe neza ho umuherereye hose kandi ibyo muri gukora biri kugenda neza, ariko ku rundi ruhande niba hari naho bitari kugenda neza no kwihangana. Turababwira ko mu karere ka Nyamasheke ni mu ntara y'Uburengerazuba umusirikare wa RDF yarashe abantu 5 mu cyico bitaba Imana. Turababwira kandi ko intandaro yirukanwa burundu ya Dr. Mujawamariya Jeanne d'Arc na Jeannine Munyeshuri yamaze kumenyekana. Mu gusoza turaza kubabwira ko umunyarwanda n'umurundi batawe muri yombi bazira gutunga intwaro mu buryo butemewe. Ngizi nkuru tugiye kugarukaho uyu munsi kwibendera TV, twizera ko zikomeza kugenda azibanogera aho muri hose. Mbere gatariko yo kuzinjiramo ku buryo burambuye, ni munyemerere mbanze mbashimire mwe mu bana natwe umunsi ku munsi kwibendera TV. Turashimira kandi by'umwihariko mwakoze subscribe kuri channel yacu, muri abagaciro kuri twe kandi Imana ikomeze kugenda ibaha umugisha. Turasaba ariko namwe mutarakora subscribe kuri channel yacu kuyikora kugira ngo dukomeze kugenda dusangira izi nkuru tubagezaho kandi zibagereho bitabatwaye umwanya munini wo kujya kuzishakisha. Nitwa na Cretin Hirushwa, hani kwibendera TV, ikaze. Mu karere ka Nyamasheke ni mu ntara y'Iburengerazuba umusirikare wa RDF yarashe abaturage 5 mu cyico bahita abitaba Imana. Umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda RDF mu ijoro ryakeye yarasiye mu kabari abantu 5 bo mu karere ka Nyamasheke bahita abitaba Imana. Ibi byabereye mu isantere y'ubucuruzi ya Rubyiruko iherereye mu mudugudu wa Kageyo mu kagari ka Rushyarara mu murenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke. Ibi bikaba byabaye ngo mu masaa 7 z'ijoro ryakeye. Umuturage witwa Mandela yabwiye Bwiza dukesha inkuru ko mu barashwe harimo bakuru be 2 bitwa Sindayigaya Zefani na Nsekambabaye Ezira. Aba bombi ngo bari ibubatse. Amakuru avuga ko mbere yuko uriya musirikare arasaba ari abantu nyirakabari barimo yabanje kumugurira peti mitsingi 2 atumaze undi amusaba akumwishyura. Bivugwa ko aba bombi bari basanganwe utubazo two kuba yaramwambuye, ibyatumye nyuma yo kwanga akwishyura ziriya nzoga nyiri akabari abwira umusirikare ati igenda uzagwe mu ishyamba uzerera. Ni amagambo yarakaje cyane uyu musirikare wahise wikoza hanze gato agaruka arasa urufaya rw'amasasu ku banyweraga muri ako kabari bose. Mu barashwe cyakora ngo ntiharimo nyirakabari kuko we yahise aca mu idirishya agahunga. Kugeza ubu inzego zose ntiziragira icyo zibasha kuvuga kuri iyi nkuru. Gusa ariko umuvugizi wa polisi SP Boniface Rutikanga yabwiye iki gitangazamakuru ko aya makuru bakiyakurikirana kugeza ubu ngubu. Ubwo twakoraga iyi nkuru imirambo y'abarashwe yari kiri muri kariya gace, gusa hakaba ngo harimo hategurwa uko yajyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kibogora. Ngayo nguko iyi nkuru nta byinshi turaza kuyivugaho, gusa mu gihe inzego zibishinzwe zishobora kugira icyo ziza gutangaza iyi nkuru tubijeje kuza kuyigarukaho. Mu yandi makuru turababwira ko Perezida Kagame yirukanye burundu abaminisitiri 2 bari basanzwe muri guverinoma y'u Rwanda. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yirukanye burundu muri guverinoma y'u Rwanda Dr. Mujawamariya Jeanne d'Arc na Jeannine Munyeshuri bahoze ari bamwe mu bagize guverinoma. Kuwa 25 Nyakanga muri uyu mwaka w'2024 nibwo Dr. Mujawamariya Jeanne d'Arc wari minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo yirukanwe n'umukuru w'igihugu.
Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente mu itangazo rimwirukana yasohoye mu izina rya Perezida Kagame yavuze ko ukwirukanwa kwe gushingiye ku byo agomba kubazwa akurikiranweho. Ibiro bya Minisitiri w'Intebe ntibyigeze byerura ngo bisobanure amakosa Minisitiri Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc yakoze, gusa amakuru avuga ko ibyaha akurikiranweho yabikoze akiri Minisitiri w'Ibidukikije. Umunyeshuri we wari umaze igihe gito ari umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari rya leta no kwegeranya imari muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yirukanwe ku itariki ya 3 Kamena muri uyu mwaka w'2024. Itangazo rimwirukana ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente warisohoye mu izina ry'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Iri tangazo ntiryigeze risobanura niba hari amakosa uyu mugore yaba yarakoze yatumye Perezida Kagame ahitamo uko umusezerera. Hagati aho iteka rya Perezida nimero 076/01 cyo kuwa 11 mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'2024 rigaragaza ko Dr Mujawamariya yirukanwe mu buryo budasubirwaho ku mwanya we nka Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo. Umukuru w'igihugu yagize ati: "Twebwe Kagame Paul Perezida wa Repubulika dushingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo y'116 dutegetse ko Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc wari Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo yirukanwe ku mirimo ye." N'iteka ryatangiye gukurikizwa ku munsi ryatangarijweho mu igazeti ya leta ya Repubulika y'u Rwanda, gusa agaciro karyo kakaba agahera kuwa 25 z'ukwezi kwa 7 muri uyu mwaka w'2024. Kuri munyeshuri, umukuru w'igihugu yagize ati: "Twebwe Kagame Paul Perezida wa Repubulika dushingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo y'116 dutegetse ko Madamu Munyeshuri Jeannine wari umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari rya leta no kwegeranya imari muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yirukanwe mu mirimo ye." Munyeshuri yari umunyamabanga wa leta muri Minecofin kuva muri Kanama mu mwaka w'2023. Mbere yo kujya muri izo nshingano yari umuyobozi ushinzwe igenamigambi muri kaminuza y'ubuvuzi ya Global Health Equity ndetse akaba yari mu bagize inama y'ubutegetsi yayo. Munyeshuri yabaye kandi umuyobozi wungirije w'inama y'ubutegetsi ya Cogebanque. Dr Mujawamariya ku rundi ruhande, usibye kuba Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo, yabaye Minisitiri w'Ibidukikije kuva mu Gushyingo mu mwaka w'2019, aho binavugwa ko aya makosa atumye yirukanwa burundu aribwo yaba yarayakoze. Mujawamariya w'imyaka 54 y'amavuko kandi kuva mu mwaka w'2003 yagiye ahabwa indi myanya itandukanye muri guverinoma y'u Rwanda, irimo kuba Minisitiri mu biro bya Minisitiri w'Intebe ushinzwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango, uw'uburezi, umunyamabanga wa leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye ndetse na ambasaderi w'u Rwanda mu bihugu by'Uburusiya na Belarusi. Aba bombi rero bakaba bamaze kwirukanwa burundu. Ibi bivuze ko nta myanya bashobora kongera guhabwa muri guverinoma y'u Rwanda. Kwirukanwa burundu ni ikintu gikomeye cyane, kubera ko kugira ngo ubone akazi muri leta warirukanwe burundu nk'uku nguku ni ibintu bigoranye cyane. Akaba ariyo mpamvu kwirukanwa burundu ari icyemezo gikomeye cyane, kandi byanze bikunze bigaragara cyangwa se byumvikana ko gishobora kuba cyafatiwe abangaba kubera amakosa akomeye bakoze, nubwo aya makosa yabo atigeze ashyirwa ahagaragara. Kongera kubona imyanya muri leta ni ibintu bizabagora cyane, kubera iki kintu cyo kuvugwa ko birukanwe burundu bigakorwa kandi n'umukuru w'igihugu.
nuko byifashe. Hanyuma twihuse, umunyarwanda n'umurundi batawe muri yombi. Aba barazira iki? Barazira gutunga intwaro. Polisi ya Malawi yataye muri yombi impunzi ebyiri zirimo iy'umunyarwanda ndetse n'umurundi, ikurikiranyweho gutunga intwaro mu buryo bunyuranije n'amategeko. Izi mpunzi zombi zafashwe nyuma y'isaka ritunguranye ryabaye mu nkambi ya Dareka zabagamo ku cyumweru gishize. Amakuru avuga ko nyuma y'iri saka batawe muri yombi bafatanwe imbunda ebyiri. Kuri ubu uwo munyarwanda no murundi bafungiye muri kasho y'inkambi mbere yo kugezwa imbere y'ubutabera. Kuri ubu urujijo n'ubwoba ni byose ku mpunzi zo mu nkambi ya Dareka, zibaza aho ziriya mbunda zaturutse ndetse n'icyo abazifatanwe bashakaga kuzimaza. Icyakora impunzi zihuza batawe muri yombi n'urugomo rumaze igihe ruvugwa muri iriya nkambi. Inkambi ya Dareka irabarurwamo impunzi zirenga ibihumbi 50 zikomoka mu bihugu bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, u Rwanda, Burundi, Somalia, Sudani na Ethiopia. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR rivuga ko abarundi bayibarizwamo bonyine barenga ibihumbi 10. Kugeza ubu ngubu rero bikaba bikomeje kugenda biba urujijo ndetse byibazwaho n'abantu batari bakeya, bibaza aho aba bantu izi mbunda bashobora kuba barazikuye. Ariko ku rundi ruhande akibazwa n'umugambi w'icyo mu by'ukuri bari bagambiriye kuzimaza. Ni muri Malawi ibingibi bivugwa. Reka byose tubiha umwanya kandi tubizeze ko izo nkuru tuzakomeza kugenda tubagezaho ibyazo nyuma y'uyu munsi ndetse n'ejo haramutse hagize ikindi cyabashije gutangazwa kuri ibi byose. Nitwa na Cretine Rushwa, tuganye ku musozo, tubashimira mwe mubana natwe umunsi ku munsi ku Ibendera TV. Twizera kandi ko mukomeza kugenda amumererwa neza, munogerwa n'izi nkuru tubagezaho. Ngaho ndabashimiye, mwirirwe mugira umunsi mwiza, muhaye kandi muronke.